бүгін. Балақай, Джема күтушін қайда? Білмеймін. Жақын маңда дүкен бар ма, шөлдеп кеттім ғой. Кетіп қалған нес, Майя онда емес ет, қазір балалар да шығады. Майя де ла Роза. Сабыр ет, қобалшыма, қорықпа. Мен ана бала бақшаға баратын қыздың күтушісімін, ол байдың қызы. Рас па? Алақай, тыныш. Джема күтушім қайда жүр? Джема! Жүрегім сізге, Қазақстан телеарнасында.